Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo ke. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. O, ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ikōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ejjeḷọk men epen kōn kwe ri pilo rej loḷọkjeṇ. Kajoor an laḷ ej bōk ṇae mour kōn tōmak. Ejjeḷọk men epen. O. Aet, ejjeḷọk men epen. Ṃaat bar juon ippān doon, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. O, ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ikōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ejjeḷọk men epen ikōn kwe ri pilo rej loḷọkjeṇ. Kajoor an laḷ ej bōk ṇae mour kōn tōmak. Ejjeḷọk men epen. Hallelujah. Come on, jouj im kabbokbok, jouj im pād ie. Leḷọk nōbar ñan Jisōs. O. Ij kōṇaan loe, ij kōṇaan loe, ij kōṇaan lo an Jisōs uñūr eō. Ij kōṇaan lo, ij kōṇaan lo, ij kōṇaan lo an Jisōs uñūr eō. Ij kōṇaan lo, ij kōṇaan lo, ij kōṇaan lo an Jisōs uñūr eō. Ij kōṇaan lo, ij kōṇaan lo, ij kōṇaan lo an Jisōs. O, ij kōṇaan lo an Jisōs uñūr eō. Ṃōḷaik in anjọ eo an Ijo-pālpel. Bwe aolep ren lo im bōlo im jeḷā bwe ej iaḷ eo ñan ijo lañ. Ij kōṇaan lo an Jisōs uñūr eō. Ṃōḷaik in anjọ eo an Ijo-pālpel. Bwe aolep ren lo im bōlo im jeḷā bwe ej iaḷ eo ñan. Step by step. O, step by step, bumbummaḷọk. Jirin kein jirin jenaaj bōk aelōñ kein. Jar ko am rej kein tariṇae. Kajoor an tepil ej bōk, ej bōk, ej bōk, ej bōk. Come on, ippān doon, ij kōṇaan loe. Ij kōṇaan loe, ij kōṇaan loe, ij kōṇaan lo an Jisōs uñūr eō. Ij kōṇaan loe, ij kōṇaan loe, ij kōṇaan lo an. Step by step. O, step by step, bumbummaḷọk. Jirin kein jirin jenaaj bōk aelōñ kein. Jar ko an rej kein tariṇae. Kajoor an tepil ej bōk, ej bōk, ej bōk, ej bōk. O, ij kōṇaan loe, ij kōṇaan loe, ij kōṇaan lo an Jisōs uñūr eō. Ij kōṇaan loe, ij kōṇaan loe, ij kōṇaan lo an Jisōs uñūr eō. Aet Jisōs, kōmij kōṇaan lo aṃ uñūr kōm. Uñūr armej rein aṃ Anij. Uñūr kōm ilo jọteen in Anij. O. Ij kōṇaan lo an Jisōs uñūr eō. Ṃōḷaik in anjọ eo an Ijo-pālpel. Bwe aolep ren lo im bōlo im jeḷā bwe ej eṇ, bwe aolep ren lo ṃool eo in jeḷā. Bwe ej iaḷ eo ij kōṇaan lo, o, ij kōṇaan lo an Jisōs ureō. Plaak in anjọ eo Anij jepelpel, bwe aolep ren lo ṃool eo in jeḷā. Bwe ej iaḷ eo ñan ijo ilañ. Ṃaan lelōñḷọk ainikiōṃ im ijo kwōj pād ie. Jino aṃ kaṃṃoolol Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene. Kōrọọl armej rein aṃ Anij. Ejjeḷọk men en aorōk imaroñ ke bake, iban keid ḷọk kōjatdikdik eṃ. Kwō aiboojoj. Ij eñjake im lo iọkwe eṃool, ij obūruō, ij jañ im ko. Kwō aiboojoj. Ejjeḷọk men en aorōk. Ejjeḷọk men en aorōk imaroñ ke bake, iban keid ḷọk kōjatdikdik eṃ. Kwō aiboojoj. Ij eñjake im lo iọkwe eṃool, ij obūruō, ij jañ im ko. Kwō aiboojoj. Come on, jilkinḷọk ṃaan. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene. Im lutōñtōñ im kobrak kōn būruō eo kōn aṃ aiboojoj. Im lutōñtōñ iṃaan mejaṃ Irooj. Kwō aiboojoj Irooj. Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene. Im lutōñtōñ im kobrak kōn būruō eo kōn aṃ aiboojoj. Im lutōñtōñ iṃaan mejaṃ Irooj. Kwō aiboojoj Irooj. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ, bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ, bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj. Eḷapḷọk. O eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ, bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj. Jilkinḷọk ṃaan, eḷapḷọk. O eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ, bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene, im lu Kubrak im kein kajojo ke ilo kōm. Jetōb koruwainene, kōmij pād ilo aō eo aṃ. Kubrak im kein kajojo ke ilo kōm. Kōṃṃan ippān doon, Jetōb koruwainene. Jetōb koruwainene, kōmij pād ilo aō eo aṃ. Kubrak im, kubrak im kein kajojo ke ilo kōm. O Jetōb koruwainene, kōmij pād ilo aō eo aṃ. Kubrak im kein kajojo ke ilo kōm. O kwōj joñan in dānninno, tōlḷọk jān fountain. Kwe wōt aō ri kaenōṃṃan. Kwe wōt aō ri kōjmour. O kwōj joñan in dānninno, tōlḷọk jān fountain. Kwe wōt aō ri kaenōṃṃan. Kwe wōt aō ri kōjmour. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Fill us with your power. Kile Jetōb Kwōjarjar ilo jọteen in. Kōtḷọk bwe en uñūr eok ilo jọteen in. Kōtḷọk bwe en uñūr eok ilo jọteen in. Welcome, Holy Spirit. Jino aṃ karuwainene ijo kwōj pād ie. Jab kōtḷọk bwe en pass by. Jab kōtḷọk bwe en etal jān kwe. Kōpeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Jino aṃ intercede. Come on, armej ro an Anij, jen lōñ ñan ṃaan. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Bar juon, welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Come on, lelōñḷọk peiṃ im jino aṃ kile ilo jọteen in. Anij ej ukōt lowaan ṃwiin ñan juon iien nōbar. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool kōn aṃ lotok kōm. Jetōb Kwōjarwaynene. Jetōb Kwōjarwaynene. Im ij pād ilo aō eo aṃ. Kobrak kōm kōn kajoor, joke ilo kōm. Hallelujah. Hallelujah. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Come on, jen lōñ ṃaan, jino aṃ kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Kōmij kautiej eok Jetōb Kwōjarjar, kōmij kautiej eok, kōmij kautiej eok. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool. Ko aet im aḷap an Aolep armej ippān jet, buñ iṃaan aṃ throne. Aolep likūt crown ko aet im aḷap Anij inaaj kwe eo kautiej im ḷap. Come on, jen lōñ ṃaan. Kwe eo kautiej im ḷap. Kwe jen kwe aolep men. Kwe aolep men. Ej tōllọk in aikuj. Kwe eo. Kwe eo kautiej im ḷap. Kwe eo kautiej im ḷap. Kwe jen kwe aolep men. Im ilo kwe aolep men. Ej tōllọk im aiboojoj. You are worthy. You are worthy of it all. Yes, you are worthy. You are worthy of it all. For from you all of things. You all of things. You deserve. Bar juon ippān doon, you are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you all of things, and through you all of things, you deserve glory. Hallelujah. Eñin unin am pād ijin bwe kōmin kautiej eok. Eñin unin am pād ijin bwe kōmin nōbar eok. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Come on, joḷọk jidik iien. Ijo kwōj pād ie, jino aṃ kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Anemkwōj ilo aṃ kōnono ñan King. Anemkwōj ijo kwōj pād ie ilo aṃ kōnono ñan Master. O, kōmij iọkwe eok Jetōb Kwōjarjar. Kōmij iọkwe eok, kōmij iọkwe eok. Koṃṃool. Koṃṃool kōn kwōj pād ijin. Kwōj lotok kōm. Kwōj lotok armej rein aṃ. Kwōj uñūr kōm ilo jọteen in. Kwōj jāniji environment in ilo jọteen in. Kwōj jāniji ñan juon environment eo Anij kwōj eṃṃakūt ilowaan. O Jisōs, koṃṃool. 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 Aiboojoj ñan kwe. Aiboojoj ñan kwe, Jisōs. Jisōs, bwe jen obrak. Kab eo enaaj ieplọk. Ñan bwe kajoor eo an en iṃōkaj otemjej, bwe jen obrak. Kab eo enaaj ieplọk. Ñan ippa Jisōs nejin Anij, bwe jen obrak. Kab eo enaaj ieplọk. Ña ij iwōj, ña ij iwōj ñan ippaṃ, Jisōs nejin Anij, bwe jen obrak. Kab eo enaaj. Ereṇe ippān doon, ña ij iwōj. Ña ij iwōj ñan ippaṃ. Oh, Jesus, koṃṃool. Jisōs nejin Anij, bwe jen obrak. Kab eo enaaj ieplọk. Eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Immanuel. Kiiñ im Kiiñ, Irooj im Irooj, iju im raan, jān kiiō ñan indeeo inaaj nebar eok, im ñan indeeo. Eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Kiiñ Jisōs. Come on. Eutiej Immanuel. O kwōj Kiiñ, Kiiñ im Kiiñ, Irooj im Irooj, iju im raan, jān kiiō inaaj nebar, im ñan indeeo. Jọteen in ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo jọteen in im kwōj aikuj kemour an Anij. Ak kwōkōṇaan ioon men in kabwilōñlōñ ko an Anij. Ñe kwe in, come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in, rikaki rein rej pād ijin bwe ren jar ippaṃ. Kwōj aikuj jar, come on, wōnṃaantak, jab kōjnọnọk. Jọteen in, jọteen in ej ñan kwe. Kwōj pād ilo online. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im kwaḷọk ñan Irooj ilo jọteen in. Irooj ej pād ijin, Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kemour, Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan uñūr kajjojo ro rej aikuji ilo jọteen in. Come on, wōnṃaanḷọk wōt rikaki ro. Oh, Jesus, koṃṃool. Uñūr armej rein aṃ. Kemour armej rein aṃ. Kemour armej rein aṃ. Kemour armej rein aṃ ilo jọteen in. Aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, ilo etan Jisōs, eṃṃakūt jān ānbwin kein. Ña ij lewōj kajjojo rein rej jutak ijin. Ña ij jar kōn aolep struggle, aolep nañinmej. Kwōj jiroñ kōm im kwōj promise kōm bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaaṃ. O Jetōb Kwōjarjar, uñūr armej rein aṃ. Uñūr armej rein aṃ. Kōmour er ilo jọteen in. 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 Kōmour ilo etan Jisōs. Kōmour ilo etan Jisōs. Oh, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Ej uñūr eō. Ej kobrak eō. Ij jake. Jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn aolep rein rej pād ilo nañinmej ilo jọteen in. Rikaki Tino, come on, wōnṃaanḷọk wōt im lead kōj ilo ad wōj jar im kotak aolep rein rej nañinmej ilo jọteen in. Jen jar. Irooj, lewōj armej rein im raar kobatok ilo ijin ṃaan, Irooj. Oh, Jesus. Nañinmej ko ilo ānbwinnier, Irooj Jemem ilañ, ij bōktok kōmour. Bōktok kōmour. 39 kōn kōmour. Bwe kwōn bōkḷọk nañinmej otemjej kein rej pād ilo ānbwin. Bōktok kōmour. Rein im rej tuning in, Irooj Jemem ilañ, ilo jọteen in. Bōktok kōmour. Ewōr nañinmej ko ilo ānbwinnier. Bōktok kōmour. Bwe kwōn bōktok kōmour ioer. Rein im rej pād ilo kapijuknen im raar jab kobatok ilo jọteen in. Jar im lewōj er, Anij. Aet Irooj. Bwe kwōn bōkḷọk nañinmej otemjej, kadiwōj nañinmej kein rej pād ilo ānbwin kein. Claim e deptōpt ko 39 kōn kōmour. Ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Hallelujah. Ṃokta jān ad naaj jar kōn doon ilo jọteen in, ña tōmak ejiṃwe ñe jouj jenaaj koba ippān doon im kotak rikaki ro jined im jemed ilo aerro travel. Continue jar kōn kōmour an Anij ioon rikaki in jemed. Irooj en bōktok kōmour ioon im barāinwōt rikaki in jined ilo jọteen in. Jenaaj jar kōn erro, family in aerro, ilo aerro itoitak im kōṃṃane ta in Anij ej kūr erro ñan kōṃṃane. Come on, Minister Rodney, itok im bōk mic in im lead kōj ilo ad wōj jar im kotak rikaki rein ad. Oh, Jesus. Hallelujah. Jouj jenaaj ippān doon im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij kotak rikaki rein jinem im jemem, Irooj, im rej tōl kōm, Irooj, ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ. Ijo erro ej pād ie, Irooj, ña ij jar bwe kwōn leḷọk kajoor ñan ānbwinnierro, kōttoḷọk nañinmej, kōttoḷọk jorrāān, Irooj Anij. Ilo aerro itoitak im kōṃṃane jerbal in aṃ, Irooj Anij. Irooj, ilọk ṃaanḷọk kōn aṃ enjeḷ in kōjparok, Irooj, kakajoor erro, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane, Irooj. Ilo aerro toḷọk jān family kein aerro, Irooj Anij. Ajri rein nejierro im jibwierro, Irooj, oror er, Irooj Anij. Ilo jọteen in ijo erro ej pād ie, Irooj, kōmij jar kōn kōmour. Kōmour kwōj ba kōn deptōpt ko 39 im kōn bōtōktōkin Lamb ear toḷọk 2000 iiō ko remootḷọk. Kōmij maroñ in ājmour im ij jar im kotak erro ijo erro ej pād ie. Kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok. Leḷọk ñan erro mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ, Irooj. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Eklejia in ej eklejia in jar. Ij ba eklejia in ej eklejia in jar. Im wāween an eklejia in jar, ej jar kwaḷap. Ejjab kōnke Anij ejjab roñ. A en kaalikkar ke ewōr prayer warrior ro reperan en itok im kūr ñan Irooj ilo jọteen in. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Ña ikōṇaan bwe kwōn kotak ainikiōṃ im kotak armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, ro rej pād ilo online. Kajjuḷọk wōt peiṃ ñan armej ṇe im kwōj lo ilo screen ṇe aṃ. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn ta in ej pojak in bōk jikin. Kōmij kotak men in aikuj kein am. Kōmij jar im lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanbwijmaroñ. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ. Kwōj lo aikuj im jọteen in. Kōmij koba ippān doon āinwōt juon eklejia im kotak aolep men in aikuj kein am. O, jipañ kōm, kake ñan kōm, meet-i aolep aikuj kein am ilo jọteen in, Irooj. Rein rej tune in im kobatok ilo online, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Jipañ kōm, Irooj, im kake ñan kōm ilo etan Jisōs. Im aolep ren ba ippān doon. Im aolep ren ba ippān doon. Come on, laṃōj kōn juon ainikien anjọ ilo jọteen in. Jisōs, koṃṃool. Jouj maroñ kōj itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. Praise God. Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba Anij eṃṃan. Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba Anij eṃṃan. Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba Anij eṃṃan. Lañlōñ ñan Irooj ejjab kajoor. Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba Anij eṃṃan. Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba Anij eṃṃan. Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba Anij eṃṃan. Lañlōñ ñan Irooj ejjab kajoor. Eḷaññe kokoṇan lañlōñ kwōn kabbokbok. Eḷaññe kokoṇan lañlōñ kwōn kabbokbok. Eḷaññe kokoṇan lañlōñ kwōn kabbokbok. Lañlōñ ñan Irooj ejjab kajoor. Eḷaññe kokoṇan lañlōñ kwōn ba amen. Amen. Eḷaññe kokoṇan lañlōñ kwōn ba amen. Amen. Eḷaññe kokoṇan lañlōñ kwōn ba amen. Lañlōñ ñan Irooj ejjab kajoor. O, eḷaññe kokoṇan lañlōñ kwōn ba amen. Amen. Eḷaññe kokoṇan lañlōñ kwōn ba amen. Amen. Eḷaññe kokoṇan lañlōñ kwōn ba amen. Lañlōñ ñan Irooj ejjab kajoor. Hallelujah. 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 Lañlōñ ñan Irooj. Bar juon ippān doon. Hallelujah. Woo. Hallelujah. Hallelujah. Lañlōñ ñan Irooj. Edeḷe ippān doon. Hallelujah. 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 Lañlōñ ñan Irooj ejjab kajoor. Come on, leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Woo! Kwōjeḷā kwō jab nōbar armej. Kwaar jab itok jọteen in bwe kwōn nōbar armej. Kwaar itok jọteen in bwe kwōn nōbar Kiiñ im Kiiñ. Im jab kea, jab inepata kōn ta eo armej eo itūrṃ ej ba ñan eok. Ebajeet kwō jab itōn nōbare, kwō itōn nōbar Kiiñ im Kiiñ, Irooj im Irooj. Eo ej lewōj ñan eok kajoor, eo ej lewōj ñan eok mour, eo ej lewōj ñan eok jeraaṃṃan. Hallelujah. Kōj ri-anemkwōj. Amen. Ejjeḷọk ri-mej lowaan ṃwiin. Jọteen in ej Holy Ghost night. Etto wōt ke kwaar obrak ke kwōj deḷọñtok lowaan ṃwiin. Ebajeet kōnke ej kōjeraaṃṃan kwe im ña. Reiwōj ñan armej ṇe itūrṃ im ba ñan e, Anij ej kōjeraaṃṃan eok. Kwō maroñ in jijet ippān doon. Praise God. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ña ij ba ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Woo! Ña ijaje ia eo kwōn kar ṃōṇōṇō ie. Ak lowaan ṃweo iṃōn Anij jej ṃōṇōṇō. Ebajeet kōnke ej lotok kōj. Amen. Ej lotok kwe im ña bwe kōjro en pād ilo kōjeraaṃṃan in. Im ña ikōṇaan encourage eok, ñe kwōj deḷọñtok lowaan ṃwiin, ejjeḷọk idediki. Ebajeet kōnke kwō jab itōn nōbar juon im juon. Kwōj itok bwe kwōn nōbar Anij. Amen. En ejjeḷọk kilen aṃ itok im nōbar. Amen. Kwōj itok kōn kōl eo aṃ ñan Anij. Ejjeḷọk kilen nōbar. Ak kwōj itok bwe kwōn nōbar King im King. Woo! Amen. Kwe ri anemkwōj. Kōjro ri anemkwōj. Jet raṇ reḷak kar jillọk. Amen. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im jillọk im ba, ej kōnono ñan kōjro. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kadikḷọk ainikien ilo monitor. Hallelujah. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jọteen in. Kwōj pād ilo online, kwō pād lowaan ṃwiin, im ej kab kein kajuon aṃ kobatok lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia kein ilo Northwest, kōm naaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk peiṃ, lelōñḷọk peiṃ, jen jaito, jen jaito, jen jaito. Praise God. Taujin armej rej itok jān kona ṇe rājet. Amen. Ekwe jouj maroñ ke leḷọk karuwainene eo eṃṃantata ñan aolep, aolep family ilo jọteen in. Kwō pojak ke? Juon, ruo, jilu. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo jọteen in. Ilo etan rūkaki ro ad, Global Pastor Doctor James Marocco, Pastor Colleen, kobaḷọk president in ad, Pastor Judge, im Pastor Janet, im rūkaki ro jined im jemed. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep, aolep baaṃle jān dik ñan rūtto. Barāinwōt ro rej tune in ilo jọteen in, koṃṃool kōn aṃ kobatok im ṃōttaṃ ilo service kein ilo King. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan eok im koṃṃool kōn aṃ kobatok im ṃōttaṃ ilo jọteen in. Jenaaj lale kōjjeḷā kein, ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in, im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Yoyo Toby, im koṃṃool kōn ami kobatok ilo King, ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im ṃweeṇ. Ñe ej kajjioñ kōttan aṃ kobatok, scan e QR code in. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in im kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Iọkwe aolep baaṃle, King Case ej kōṃṃane laḷ eo ilo Oktoba 31 raan. Ñe kwōṃōṇōṇō im donate tok candy im prizes, jouj im drop ilo Next Step table. Koṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table kab visit waj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe jab meḷọkḷọk bwe ajri rein nejid rej aikuj donation jān kajjojo mama im baba ñan ippān in an ajri im epojak in kōṃṃan. Im aolep ren ba Bōḷaide. Aolep ren ba Bōḷaide. Enaaj wōr juon camp ej kōṃṃan ijin. Camp ilo Bōḷaide, Jādede, Sunday. Im check out ilo raan in Monday. Im kwōkōṇaan itok im kobatok ippān rein rej camp, ekwe kwō lukkuun more than welcome. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ba amen? Ekwe, enaaj kōṃṃan ilo wiik in, im check out ilo raan in Monday. Hallelujah. Kobaḷọk wōt ilo kōjjeḷā kein, ilo naaj jinoin ak wiik kaṇe ruo āliktata ilo allōñ in, jenaaj kōṃṃane ak jenaaj bōk vision offering, jekōṇaan encourage e aolep. Im video in enaaj bar play ilo rainin. Im ña ikōṇaan bwe kwōn jino aṃ kōpooj būruōṃ. Ebajeet ej iien ko kein raorōk ñan kōj ilo ad kōjnọnọk jilu leḷọk ko ilo juon iiō. Im leḷọk kein aolep iien jej kōṃṃane ilo jilu katten ilo juon iiō. Im rainin jenaaj play e video in. Elukkuun wōt ad naaj bōk offering ilo jọteen in. Amen. Ak jọteen in jej itok bwe jen bōk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin en ba amen? Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan? Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan Duteronomi 28 jebta. Ña ij riiti 1 eoon laḷwaj ñan 4 eoon. Ālikin an kar rikaki eo jemed itok im kwaḷọk ñan kōj im ba jen riiti jebta in, ña ij loe ta in ej kōnono kake. Amen. Kwōj kōnono kōn jeraaṃṃan, eñin ej jeraaṃṃan. Duteronomi 28 jebta, 1 eoon laḷwaj ñan 4 eoon. Ña ij wōnṃaanḷọk wōt im riiti, ej ba, eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj kōjparok kien ko an otemjej ej lewōj ñan koṃ rainin, innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ ko otemjej ioon laḷ. 2 eoon, koṃwin pokake Irooj ami Anij, innām aolep men in jeraaṃṃan kein renaaj ami. 3, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. 4 im āliktata, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ im lewōj elōñ nejimi ajri im lewōj keinikkan ko relōñ kab siip im kau. Kwōnaaj lale aolepen eoon kein, 1 eoon laḷwaj ñan 4 eoon, ruo kōttan an kōnono kōn pokake. Amen. Eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij, koṃwin pokake Irooj ami Anij, innām aolep men in jeraaṃṃan kein renaaj aṃ. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba, enaaj aṃ. Im ta eo kōjro ej lo ilo eoon kein, ilo arro riiti eoon kein, jej lo bwe eñin ej kiiō bwe jen jeraaṃṃan, ewi ej pokake. Aolep ren ba pokake. Jej aikuj in pokake. Juon ṃōttan 10 ej kien, juon ṃōttan 10 ej pokake. Amen. Im ilo aṃ pokake Anij im leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan eo aṃ, lale ṃōk ta in ej ba ijin ilo 3 eoon, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Ejjeḷọk ej ṃōṇōṇō. Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Im ejjab men in wōt, ak ej ba ilo 4 eoon, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ im lewōj elōñ nejimi ajri. Aolep ro raar wōnṃaantak im claim-i ajri, get ready. Kwō pojak. Ebajjeet, ej pojak in wōr ajri. Jet raṇ rej kilen jook. Ej pojak in wōr ajri. Ebajjeet, Anij ej letok. Anij ej kōjeraaṃṃan. Lale ṃōk ta in ej ba ijin. Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ im lewōj elōñ nejimi ajri. Kwōjeḷā ke jej itok im iọkiọkwe rikaki eo ej ba, baby, baby, baby. Kwōjeḷā kain ṇe me ej wōr nejin ajri? Kō pojak. Leḷọk eḷapḷọk. Leḷọk. Ebajjeet, kwōn loe ta in im naan kein an Anij ej jiroñ kōjro. Amen. Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ im lewōj elōñ nejimi ajri. Ajri ḷaddik, ajri leddik. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ke ej pojak in lōñ nejin ajri ḷaddik, ajri leddik? O, kwō jab ṃōṇōṇō. Come on. Kwōj pojak in bōk ta in Irooj ej pojak in lewōj ñan eok. Ebajjeet, kōnke kwōj pokake. Amen. Im ejjab men in wōt. Ej ba ej lewōj keinikkan ko relōñ. Ej lewōj keinikkan ko relōñ. Kōjro ban bar etal im pukot food stamp. Ebajjeet kōnke ej kōjeraaṃṃan eok. Jet raṇ rej lale food stamp, o, ej kōnono kōn food stamp. Kwō ban bar kōjerbale, ebajjeet kōnke Anij ej kōjeraaṃṃan eok. Food stamp eo ej ñan ro rej aikuj. Amen. Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ im lewōj elōñ nejimi ajri, lewōj keinikkan ko relōñ kab siip im kau. Kwōnaaj bar rọọl im riiti im complete aolepen jebta ṇe. Wow. Ej kōnono kōn jeraaṃṃan. Im ewāween bwe kōjro en jeraaṃṃan ej pokake. Pokake Anij kōn jeraaṃṃan eo aṃ. Pokake. Im jota in jenaaj pokake. Kwaikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj leto letak envelope ilo jota in. Juon ṃōttan 10. Im men in joortak ko jet. Kwōj pād ilo online. Ña tōmak eñin wāween leḷọk ilo online. Ej ba wāween kilen leḷọk. Aolepen information kein ilo ijin ṃaan. Ej wāween eo, wāween aṃ leḷọk ilo online. Amen. Ak ñe kwō pād lowaan ṃwiin im kwō kōṇaan leḷọk ilowaan ṃwiin, ekwe, bōk juon aṃ envelope. Jouj im kakōḷḷe etaṃ. Likūt first name eo aṃ. Jab likūt etan kōṃṃan kōjak eo me eto aer wōj kōṃṃan kōjak kake. Ebajeet kwō ban claim e ilo jeṃḷọkin iiō. Hallelujah. Lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Kwaikuj juon aṃ envelope. Jej itok bwe jen pokake Anij. Juon ṃōttan 10. Im men in joortak ko jet. Oh, Jesus, koṃṃool. Elōñ ke jelikjab jāne? Lelōñḷọk peim. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Eñin kiiō kwōj jiroñ kōm bwe ilo am naaj pokake, kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Aolep naan in kalliṃur kein kwōj jiroñ kōm ilo jọteen in, rej ñan kōm ilo am pokake eok. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ, rein repojak in leḷọk ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Koṃṃool wōt. Amen, amen. Jouj jenaaj leḷọk. Come on, leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jọteen in, Jenaaj lale video in an rikaki rein jined im jemed. Im ikōṇaan bwe kwōn lale video in im roñjake ta Irooj ej kōnono ñan būruōṃ kake. Eta in Doctor Marco, Global Senior Pastor eo an King's Cathedral and Chapel. Eḷap aō ṃōṇōṇō kōn ke ewōr jilu katten ilo juon iiō ri-jet ro rej itok im kobatok im keememej iien kwōjkwōj in jilu. Kwōjkwōj kein kajuon ej kwōjkwōj in kijoone. Kwōjkwōj kein karuo ej kwōjkwōj in ṃadṃōd. Kwōjkwōj kein kajilu ej kwōjkwōj in ṃōn kōppān. Im ilo iien kein kajjojo, ri-Ju ro rej itok ilo an lōñ aer men in leḷọk. Kiiō jej lo bwe juon men eṃṃan bwe jen leḷọk, juon men in leḷọk eo ej special ilo kajjojo iien kein ej iien leḷọk. Im ilo kajjojo iiō kōmij kōjerbal iien leḷọk kein im kōṃṃane juon men in leḷọk. Kwōmaroñ kajjitōk etke kwōj kōṃṃane men kein rej ñan wōt kalliṃur ṃokta? Kiiō jej pād ilo kalliṃur kāāl. Ej juon men eo ej kalimjeke rainin ta in Anij ej kōṃṃane. Im aolep iien kwōjkwōj kein rej ekkejel wōt ippān doon rainin. Kwōjkwōj in kijoone jej lo mej im jerkakpeje eo an Jisōs. Kwōjkwōj in Pentekost ej an Jetōb Kwōjarjar kar itok im kobrak kōj im kobrak eklejia eo an im kakajoor e eo im bōktok lọmọọr ñan kōj. Im ij tōmak bwe kwōjkwōj in ṃōn kōppād ej iien eo Jisōs enaaj rọọltok im bōk eklejia eo an. Kiiō kwōmaroñ kajjitōk ta kwōjkwōj in ṃōn kōppād ej ñan kwe? Ej iien ṃadṃōd, im ṃadṃōd in ej ṃadṃōd eo āliktata ba kake. Ij tōmak bwe Anij ej letok ṃadṃōd in ñan mour ko rej jañin itok ñan lọmọọr. Ej kajjitōk bwe jen paten vision in 12/1/20. 1200 iṃōn jar ko im 120,000 armej ro im rej kweilọktok ilo iien kabuñ ko. Ej bar iien leḷọk kaṃṃoolol. Im ilo iien kwōjkwōj in ṃōn kōppād ewōr juon eṃ nuknuk eo kajjitōk im eoḷap in jikin kōppād ko an ri-Ju ro rej kobatok im bōk jikin an ri-Ju ro kar jebwābwe ilo āne jemed. Ijo Anij ej kwaḷọk kake ñan er ilo an kar leḷọk kijeer limeer im kake aikuj ko aer. Ij tōmak bwe rainin bwe jej lo an kōrōḷọk an Anij kake im kōjeraaṃṃan kōj. Im kiiō ij tōmak bwe Anij enaaj kake ñan eok āinwōt an kar kake ñan ri-Israel ro. Im kwōmaroñ ke kōpooj juon aṃ men in leḷọk ilo Vision Sunday. Karijera im ña kōmro naaj leḷọk juon men in leḷọk eḷap ilo iien in. Ij tōmak bwe kwōnaaj kōpooj eok ñan Vision Sunday. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ekwe eñin wāween eo jenaaj kōṃṃane. Im eñin men eo jekōṇaan karoñ aolep ro ilo King bwe ilo ad kōpooj būruod jenaaj bōk offering in jino jān 20 raan im wōnṃaanḷọk ñan allōñ ak jeṃḷọkin allōñ ṇe 27 raan. Im jej encourage aolep family bwe kwōn jino aṃ kōnono kake ippān karijeraṃ kōn joñan eo koṃro ej pojak in kōṃṃane ilo vision offering in. Amen. Im offering in ej offering eo jej bōke im jej ṇa etan kwōjkwōj in ṃōn kōppād. Amen. Im jekōṇaan karoñ aolep ro ilo King bwe jej jino ad kōpooj būruod ñan iien in jej pojak in kōṃṃane ta in jej pojak in kōṃṃane. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jutak ijo kwōj pād ie im ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Matu 7 jebta. Jenaaj riit 13 eoon laḷwaj. 13 eoon laḷwaj ñan 23. Matu 7, 13 ñan 23. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Jenaaj riit 13 eoon laḷwaj ñan 23. Im jen kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō, Mejia. Koṃwin deḷọñ ilo kōjām eo eaidik, bwe iaḷ eo edepakpak im pidodo ej ioḷọk eḷ, im elōñ ro rej etal ieḷọk. Ak kōjām eo eaidik im iaḷ eo epen ej ioḷọk mour im eiiet ro rej loe. Kōjparok koṃ jān ri kanaan in riab, bwe rej itok ñan ippemi ilo wāween wōt sheep, ak ilo ṃool rej āinwōt wolf ko rawia. Koṃ naaj kile er kōn kōṃṃan ko aer. Marokoj ko rejjab kalle grep, im marjej ko rejjab kalle fi. Juon wōjke eo emorur ej kalle leen ko reṃṃan, ak juon wōjke eo eutaṃwe ej kalle leen ko renana. Juon wōjke eo emorur eban kalle leen ko renana, im juon wōjke eutaṃwe eban kalle leen ko reṃṃan. Jabdewōt wōjke eo ejjab kalle leen ko reṃṃan naaj jeke im joḷọk ilo kijek. Āindein koṃ naaj jeḷā kajjien ri kanaan riab kōn kōṃṃan ko aer. Ejjab aolep ro rej kūr eō Irooj, Irooj, renaaj deḷọñ ilo aelōñ in lañ. Ak ro wōt rej kōṃṃan men ko ankilaan Jema ilañ. Ñe raan eo enaaj itok, elōñ renaaj ba ñan eō, Irooj, Irooj, kōm ar kwaḷọk naan ko an Anij ilo etaṃ, im barāinwōt kōm ar ubaakeḷọk elōñ demon, im kōṃṃan elōñ men in bwilōñ ko kōn etaṃ. Innām inaaj ba ñan er, ijaje kajjemi, koṃwin etal jān ippa, koṃ ri nana. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ ilo jọteen in. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekajoor. Naan eo ekwōjarjar. Naan eo ej bōktok ñan kōm mour. Naan eo ej itok bwe en kōrọọlḷọk kōm. Ṃokta jān am roñjake, kōm kōṇaan bōjrak im kōttāik būruōm im lewōj utiej im aiboojoj ñan eok. Door naan in ilo būruon kajjojo family bwe en juon naan eo enaaj kōketak kōm im kōṃṃan bwe kōmin ketak ilo jọteen in. Kapit eō im kapit armej rein. Katakin eō im katakin armej rein. Anointing eo aṃ bwe en itok ioom ioon armej rein. Letok ñan eō peran, letok ñan eō maroñ bwe in kōnono jān naan kein aṃ. Kōmaroñ eō ñan kōnono jān naan kein aṃ rekwōjarjar. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Ilo etan Jisōs. Im aolep ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Praise God. Juon naan eo ikōṇaan kōnono kake ilo jọteen in, eo emaroñ in kakeememej kōjro im barāinwōt katakin kōjro ilo an Baibōḷ kōnono kōn iaḷ kein ruo. Im ilo katak in ej lukkuun kalikkar bwe ewōr ruo iaḷ ko Baibōḷ ej kōnono kaki. Im kalikkar ñan kōjwōj ilo jọteen in ebajeet, kōnke jen jeḷā iaḷ ta eo Jisōs ej kōṇaan bwe jen ilọk ieḷọk. Ruo iaḷ ko jej loi ilo ad kar riiti jān naan kein an Anij ilo jọteen in. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij im rej jiroñ kōj ilo jọteen in. Nōṃba 1, ej iaḷ eo edepakpak. Iaḷ eo edepakpak im pidodo ej iọkweḷọk hell. Im Baibōḷ ej ba elōñ renaaj etal ieḷọk. Iaḷ eo kein karuo ej iaḷ eo epen. Iaḷ eo epen ej iọkweḷọk mour indeeo im eiiet ro rej loe. Imaroñ ke door kōjwōj ilo kōḷmānḷọkjeṇ in ilo jọteen in jān kāālōt Jisōs? Ebajeet? Kōnke ej iaḷ eo, ṃool eo, im ej mour eo. Kajjitōk eo in, iaḷ ta eo kwōj kāālōte ñan mour eo aṃ? Ak iaḷ ta eo kwōj kōṇaan ilọk ieḷọk ilo mour eo aṃ? Kajjitōk in emaroñ in itok ñan kōjro ilo jọteen in im kakeememej kōjro. Ebajeet? Kōnke ewōr ruo iaḷ ko im Baibōḷ ej kōnono kake. Juon, ej iaḷ eo edepakpak. Ruo, Ej iaḷ eo epen. Im kajjojo lowaan ṃwiin ej kāālōt iaḷ eo ej ilọk ieḷọk. Im bok in Jon ej kōnono kake ilo 14 eoon im 6 eoon ej ba, Jisōs ear uwaak er, ña iaḷ eo. Ña iaḷ eo, im ṃool eo, im mour eo. Ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab kōn ña. Wōn? Jisōs. Amen. Meḷeḷein Jisōs wōt. Ejjeḷọk bar juon āt. Ak āt eo etan Jisōs wōt ej āt eo enaaj bōkḷọk kōjro ñan mour indeeo. Āt eo ej bōktok men in kabwilōñlōñ ioon men in kabwilōñlōñ. Āt eo ej ankōut im kōut ilo naan ko an Anij bwe eban likūt eok bwe kwōn atajin im ijin. Ej āt eo etan Jisōs. Āt eo raar debwāāle. Āt eo ear mej ioon debwāāl. Āt eo ear eñtaan ioon debwāāl. Ebajeet? Kōnke kōjro en mour im jeraaṃṃan ilo rainin. Ej āt eo etan Jisōs. Ejjeḷọk bar juon āt. Ejjeḷọk bar juon āt eo kōjro ej aikuj in bōk ilo mour ko ad. Ejjeḷọk bar juon āt eo kōjro ej aikuj in roñ ilo kajjojo raan. Jej aikuj in roñ etan Jisōs. Amen. Ebajeet ej kōut ijin iṃaan kōut, ña iaḷ eo, ña ṃool eo, im ña mour eo. Ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab ña Jisōs. Kajjitōk eo in, iaḷ ta eo kwōj kāālōte ñan eok ilo jọteen in? Amen. Iaḷ ta eo kōjro ej kāālōte ñan kōjro? Paul ej lukkuun kōnono kake ilo Rom 10 jebta im 14 eoon. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, ak ekōjkan aer maroñ kūr er, ak ekōjkan aer maroñ kūr ñan e eḷaññe rejjab, ak rejjañin tōmak? Im ekōjkan aer maroñ tōmak eḷaññe rejjañin roñ naan eo? Im ekōjkan aer maroñ roñjake eḷaññe ejjeḷọk eṇ ej kwaḷọk naan eo? Ruo naan ko ikōṇaan bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ kaki ilo jọteen in. Nōṃba 1 ej tōmak. Men eo kein karuo, naan eo. Im Paul ej lukkuun kaklier ijin im kaalikkar ijin. Ekōjkan aer maroñ kūr ñan e ñe ejjeḷọk tōmak? Ekōjkan aer kūr ñan e ñe ejjeḷọk tōmak im naan eo ejjab ilo mour ko aer? Jaar roñjake naan in, jaar roñjake naan in tōmak ilo raan in Sunday eo. Amen. Ebajeet ej juon iaan le ko leen Jetōb. Im ej juon iaan kein tariṇae ko Anij ej letok ñan kōj, ewi, ej tōmak. Im Paul ej lukkuun kaalikkar ijin, ekōjkan aer maroñ kūr ñan e ñe ejjeḷọk tōmak? Kwōnaaj lale ilo Hibru 11 jebta im 1 eoon ej ba eñin tōmak eo me jej lukkuun dembūruod kōn men ko jejjab loi. Amen. Ñe ejjeḷọk tōmak, innām naan eo ejako ilo mour ko ad. Ñe ejjeḷọk tōmak, innām naan eo an Anij ejjab apply ilo mour ko ad. Kwōnaaj lale ilo Jon 1 jebta im 1 eoon ej ba naan eo im Anij rej ita? Rej juon wōt. Etke eaorōk bwe jen bōk naan eo? Kōnke jej bōk Anij ilo mour ko ad. Come on, armej ro an Anij. Ejjeḷọk bar iien arro kōntōnke. Ej iien ad bōk naan eo im mour ilo tōmak. Men eo kein karuo, ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, kōjparok koṃ jān ri kanaan riab. Kōjparok koṃ. Armej ro an Anij, kōjparok. Eto aō bar ba, eto aō bar ba men in, im bar ba men in, kōjparok koṃ. Kōjparok wōn ro kwōj bwebwenato ippāer. Kōjparok wōn ro kwōj tōktak ippāer. Ebajeet, emaroñ in kalikijab eok jān kūr eo an Anij. 15 eoon ej ba ijin, kōjparok koṃ jān ri kanaan riab bwe rej itok ñan ippemi ilo wāween wōt sheep, ak ilo ṃool rej āinwōt wolf ko rawia. Woo! Kōjparok eok. Reiwōj ñan armej ṇe itūrūṃ im ba ñan e, kōjparok eok. Im reiwōj ñan bar armej ṇe ilo side ṇe rājet im bar ba ñan e, kōjparok eok. Baibōḷ ej ba ej āinwōt sheep, ej itok āinwōt sheep, ak ilo ṃool ej āinwōt wolf ko rawia. Kōjparok. Kōjparok kōj. Baibōḷ ej lukkuun kaalikkar ijin bwe elōñ ri kanaan riab ro renaaj itok āinwōt sheep, ak ilo ṃool rej āinwōt wolf eo ej itok bwe en ṃōṇe eok, kọkkure eok, im kōjepeḷọk eok. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jeremaia 3 jebta im 15 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, inaaj lewōj ami irooj ro renaaj pokake. Aolep ren ba pokake. Inaaj lewōj ami irooj ro renaaj pokake im renaaj irooj iomi kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Anij ej letok ñan kōj Jabōt eo eṃṃan. Amen. Jabōt eo eṃṃan ej kea kōn sheep ko an. Aolep im jeḷā bwebwenato kein. Jisōs ear kōjenolọk 99 im pukot juon sheep. Ebajjeet? Kōnke juon sheep ej count ippān Anij. Juon soul ej count ippān Anij. Jekdọọn eṃṃan, jekdọọn enana, ak ej count ippān Anij. Kajjitōk eo in, kain sheep rōt, ak kain Jabōt rōt kōj? Anij ej letok ñan kōj Jabōt eo eṃṃan. Jabōt eo eṃṃan ej kea kōn sheep ko an. Woo! Jabōt eo eṃṃan ej kea kōn sheep ko an. Nōṃba 3, wāmourur. 16 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, koṃ naaj kile er kōn kōṃṃan ko aer. Markwōj ko rejjab kalle grape, im ṃarjej ko rejjab kalle fig. 17, juon wōjke ewāmourur ej kalle leen ko reṃṃan, ak juon wōjke eutaṃwe ej kalle leen ko renana. 18, juon wōjke ewāmourur eban kalle leen ko renana, im juon wōjke eo ejjab kalle leen ko reṃṃan naaj jeke im joḷọk. Ilo ta? Come on, ilo ta? Ilo kijeek 20 eoon, āindein koṃ naaj jeḷā kajjien ri kanaan riab kōn kōṃṃan ko aer. Ruo kain wōjke ko ikōṇaan bwe jen kalimjeki ijin im meḷeḷe. Juon, wōjke eo ewāmourur. Ruo, wōjke eo eutaṃwe. Wōjke eo ewāmourur ej wōjke eo ej kalle leen ko reṃṃan. Amen. Im wōjke eo eutaṃwe ej kalle leen ko rejjab eṃṃan. Im Baibōḷ ej ba, im Baibōḷ ej kwaḷọk ijin bwe enaaj jeke im joḷọk ilo kijeek. Naaj jeke im joḷọk ilo kijeek. Ña in ukōttok ñan kōjro rainin, ñe mour ko ad reban elle kōn leen ko reṃṃan, Anij enaaj joḷọk kōj ñan kijeek. Amen. Ñe jeban kalle kōn leen ko reṃṃan, im Anij ej kōṇaan ilo mour ko ad, innām jenaaj end up pād ilo kijeek. Kajjitōk eo in, im ta kōṇaan eo an Anij ñan kōj? Jen kalle kōn leen ko reṃṃan. Jen kalle kōn leen ko reṃṃan. Aolep brother im sister ro rej pād lowaan ṃwiin, jab waste your time. Ebajjeet? Ej iien arro kalle le ko reṃṃan. Amen. Eḷ ejjab ñan kōjro. Eḷ ej ñan ri nana eo. Eḷap jab ñan kwe im ña. Eḷap ñan ri nana eo. Eḷap jab ñan kwe im ña im ro rej ṇa etaer Christ-like, ej ñan ri nana eo. Jon 15:5 ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ña ij wōjke eo im koṃij ra ko. Eo ej pād ilo ña im ña ilo e naaj ḷap an kalle. Bwe koṃ ban kōṃṃan jabdewōt eḷaññe ij jab pād ilo wōn? Ilo koṃ. Woo. Ña ij wōjke eo im koṃij ra ko. Eo ejjab pād ilo ña im ña ilo e naaj ḷap an kalle. Wow. Koṃ ban kōṃṃan jabdewōt eḷaññe ij jab pād ilo koṃ. Ewōr jete ej aikuji Jisōs ilo jọteen in? Ña tōmak eñin kiiō bwe jen obrak kōn le ko reṃṃan ej lo ad jino ippān Jisōs. Ña tōmak eñin ej kiiō ñan kwe im ña bwe kōjro en le kōn le ko reṃṃan ej lo arro añkō wōt ippān Jisōs. Ebajjeet ñe ejako Jisōs jān kōj, innām jenaaj pād ilo kijeek. Ñe ejako Jisōs ilo mour ko ad, jenaaj end up bwil ilo kijeek in im Baibōḷ ej kōnono kake. Etke aorōk bwe jen dāpdep wōt? Etke aorōk bwe jen añkō wōt ippān Jisōs? Kōnke jen jolōt mour indeeo. Ej ba ijin bwe iaḷ eo epen eiiet ro rej etal ieḷọk. Im iaḷ eo edepakpak elōñ im lōñ ro rej ilọk ieḷọk. Eo ej ilọk ñan hell. Ejjab kōṇaan eo an Jisōs in ñan kōjro. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe Anij ear kōṃanṃan eok ilo nemāme eo an. Jenesis 1 jebta im 2 jebta ej ba ear kōṃanṃan eok ilo nemāme in wōtaer. Im ta kōṇaan eo an Anij ñan kōj ilo rainin? Bwe jen āinwōt Anij, āinwōt Anij. Amen. Amen. Eo āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo jọteen in? Luk 9, Luk 9 im 20. Im ear Im ear ba ñan er otemjej, eḷaññe ewōr ekōṇaan itok ippa, epidodo ba etan Jisōs. Epidodo ba ña ij yokwe eok Jisōs. Ak men eo in, kwōmaroñ ke kaarmejjete eok? Kwōjeḷā ke kaarmejjete kōṇaan ko aṃ? Kwōjeḷā ke kaarmejjete kōṇaan ko aṃ im ḷoor Jisōs? Ij ba e make. Ear ineek debwāāl eo. Ear ineek debwāāl raan otemjej im ḷoor eō. Kajjitōk eo in. Iaḷ ta eo kwōj ilọk ieḷọk? Amen. Iaḷ ta eo kwōj bōke ilo jọteen in? Lale ṃōk ta in Luk ej ba ijin. Ej ba im ear ba ñan er otemjej, eḷaññe ewōr ekōṇaan itok ippa, wōn? Jisōs, en kaarmejjete e make. Ineek debwāāl eo an raan otemjej im ḷoor e raan otemjej. Ineek debwāāl eo an raan otemjej im ḷoor e raan otemjej. Kajjitōk eo in. Elder eo kwōj ilọk ieḷọk. Armej ro an Anij, elder eo kōjro ej bōke. Jejeḷā ke kaarmejjete kōj. Jepojak ke ñan Lord Jesus? Jepojak ke ñan ineek debwāāl in? Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj jọteen in? Eñin men eo ña ij lo ijin ilo an kōnono kake. Jepojak ke ñan kaarmejjete kōṇaan ko ad im ineek debwāāl eo an raan otemjej im ḷoore raan otemjej? Jepojak ke? Ñe jepojak, elder eo kwōj ilọk ieḷọk. Amen. Jepojak ke? Hallelujah. Ñan Lord Jesus. Jepojak ke ñan ineek debwāāl eo an raan otemjej? Raan otemjej jej ineek debwāāl eo an Jisōs kōn likjab ko ad im kōn bōd ko ad. Raan otemjej jej Lord Jesus. Im wiik in, eñin men eo kōjro naaj kōṃṃane. Kōjro naaj kaarmejjete kōṇaan eo arro im ineek debwāāl eo an Jisōs. Eñin men eo jenaaj kōṃṃane ilo wiik in. Jenaaj kaarmejjete kōṇaan ko ad im ineek debwāāl eo an Jisōs raan otemjej im Lord Jesus raan otemjej. Keememej bwe Baibōḷ ej ba, ri nana eo ej itoitak āinwōt juon lion. Im bwe kōjro en eḷḷā jān lion in, ḷoor wōt Jisōs. Ej iaḷ eo dein. Ej iaḷ eo ñan kwe im ña. Ej iaḷ eo ej itok ñan mour indeeo. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Wiik in, eñin men eo jenaaj kōṃṃane. Jen kaarmejjete kōṇaan ko ad im ḷoor im ineek debwāāl eo an Jisōs raan otemjej im ḷoore raan otemjej. Kwōban ñate Jisōs. Kwōban ṃōk kōn Jisōs. Ak kwōnaaj kōṇaan ḷoor wōt Jisōs. Eṃōj ke aṃ ḷoor mama im baba im rej ba ñan eok im ba, jelukkuun ṃōk kake, kwōn pād wōt ṃōṇe. Ekwe Jisōs ejjab ṃōk bwe kwōn ḷoore. Bōtaab jej aikuj in kaarmejjete kōṇaan ko ad. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok im jutak ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn naan in. Aet, ejjab jide bwe kōmin roñjake ilo jọteen in. Kwōj kwaḷọk ñan kōm ilo jọteen in bwe ewōr ruo iaḷ ko. Im ña ij kaṃṃoolol eok kōnke kwōj kakeememej kōm bwe iaḷ in juon ej ilọk ñan ijo kwōj jab kōṇaan bwe kōmin ilọk ñan e. Im iaḷ in juon ej iaḷ eo kwōj kōṇaan bwe armej ro aṃ ren ilọk ieḷọk. Im ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in kwōj jiroñ kōm ilo jọteen in. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Jetōb ej kobrak eō. An Iakwe ej kapooḷ eō ilo jerbal eo aō bwe in ānwōt. O Bwe in ānwōt Jisōs. Bwe in ānwōt Jisōs. O Bwe in ānwōt e an Jetōb ej kobrak eō. An Iakwe ej kapooḷ eō ilo jerbal eo aō bwe in ānwōt. O Bwe in ānwōt Jisōs. Aet, bwe in ānwōt e. Bwe in ānwōt e. Come on, jen ñan ṃaan ippān doon. An Jetōb ej kobrak eō. O an Iakwe ej kapooḷ eō ilo jerbal eo aō bwe in ānwōt e. O Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. O Jisōs, koṃṃool. Aiboojoj ñan kwe. Aiboojoj ñan kwe. Aiboojoj ñan kwe. Aiboojoj ñan kwe. Aiboojoj ñan. O ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs, koṃṃool. Ikōṇaan Jisōs. Come on, kotak kain kōm ijo kwōj pād ie. Eñin āt eo jej aikuji ilo jọteen in. Āt eo jej aikuji ilo mour ko ad. Āt eo ej bōktok ñan kōj mour. Jisōs. Jisōs. Oh, Jisōs. Jisōs. Ikōṇaan eñin eok. Jisōs. Ikōṇaan eñin eok. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Koṃṃool kōn naan in kōm maroñ roñjake ilo jọteen in. Kōṃṃan bwe naan in en seal ilo būruōm, kōmin mour kake. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin door ilo būruōm. Kōm jeḷā im ededeḷọk aṃ kwaḷọk ñan kōm ilo jọteen in bwe eñin iaḷ eo kwōj kāālōt bwe kōmin bōke ej iaḷ eo epen. O ña ij jar Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe armej rein aṃ ren pād ilo iaḷ in ilo jọteen in. Ṃokta jān am likūt ijin, ña ij jar bwe kwōn seal e naan in ilo būruōm. Kōm naaj mour kake. Enaaj ṃōttan mour ko am ilo wiik in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj jiroñ kōm. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ im rej tune in ilo jọteen in.